Dawtmi nu le pa, u le nau hna, dam in nan um cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 August ni 12 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang ta hna cu Sri Lanka President hlun Thailand ram a phan. Covid zawtnak ruangah rian ngei lo mino an karh. Mi tlangtar le thawngtlang tar dangdang hna an si lai. A hmasa bik ah Sri Lanka President hlun Thailand ram a phan timi tlangtar ka chim lai. Sri Lanka President hlun Gotabaya Rajapaksa cu nilini ah Thailand ram a phanh kong mithmutu minung pathum hna cherhchan in Reuters thawngzamhnak nih a langhter. Ramchung duhlonak langhternak an tuah hnu a luancia thla chungah a zaam hnu chikkhat aa dornak ding a pahnihnak ASEAN ram zong a si. Nilini ah Singapore ram in Rajapaksa cu a chuak i Thailand ram Bangkok khuapi Don Mueang vanlawng ṭumnak ah a phan. July ni 14 ah Sri Lanka ram in Singapore ram ah a zaammi Rajapaksa cu Thailand ram ah caan karlak chung a um lai tiah ruahdamh a si. Kum 70 chungah a chia bikmi chawhrawlnak lei harsatnak cu amah chan i ram a hruaining ruangah mipi lung a tling lo i a thongthong in duhlonak langhtertu hna nih President inn le zung cu an luhhnawh hnu tlawmpal ah a reng in a chuah hi a si. Sri Lanka ram ah a ṭamtlin hlan in a chuakmi a pakhatnak bik ram hruaitu ralkap officer hlun Rajapaksa cu ramchung dornak nawl hal ding ah timhtuahnak ngei loin chikkhat lawng a um lai tiah Thai nawlngeitu hna nih an chim. Minung hawi zawnruahnak in chikkhat umnak ding ah cohlan a si kong le Thailand ramchung a um chungah ramkhel lei cawlcanghnak zong ah ai tel lai lo kong Thai Prime Minister Prayut Chan-o-cha nih nithumni ah thawnglatu hna cu a chimh hna. Covid zawtnak ruangah rian ngei lo mino an karh. Covid-19 zawtnak ruangah mino hna rianṭuan awk ngei loin a ummi an karh kong International Labour Organization ILO nih a chim. Kum 15 in kum 24 kar a simi mino hna rianṭuan awk ngahnak ding hna cu a dang kum hna he tahchunh ahcun a tlai kong ILO nih thenhmi 2022 kum caah vawlei pumpi rian ngahnak kong thawngthanhnak ah a langhter. 2020 chung Covid zawtnak a chuah hnu ah rian, fimcawnnak asilole training cawnnak hna kai kho lomi mino hna 23.3% an karh i kum 15 chungah a sang bik a si kong ILO Deputy Director General simi Martha Newton nih a chim. Mino hna ca i tuah ding a herhmi ah tlamtlin lonak hna cu COVID-19 zawtnak ruangah fianghlang tein a si kong a chim chap fawn. Rianṭuannak kong ah caanṭha tlawm bik ngeimi hna chung i a pakhatnak ah rian kawlmi hna, sianginn aa dinmi hna, rian hmuhtonnak ngei rih lomi hna, degree la cangmi hna zong an i tel kong a chim. Tukum chungah vawlei pumpi in rian ngei lomi mino zat cu zatuak ah 73 tiang a phan lai tiah a hnu bik chuahmi cazin ah ruahdamh a si. Mah an tuakmi zat hi 2021 lio nakin tlawmte a ṭhangcho nain 2019 zawtnak a um hlan he tahchunh ahcun rian ngei loin a ummi mino zat nuaih ruk an tam deuh hi a si tiah ILO nih a chim. Shan ramkulh chaklei datsi le diesel dawr hna ah datsi le diesel a dih taktak le dih taktak lo cu hlathlai ding in PSDA nih theihternak an tuah. Shan ramkulh chaklei ah a ummi sehhmanmi datsi le diesel hna a dih taktak le dih taktak lo cu va zohfel a si lai i a um ko buin mipi hna an pek duh hna lo, an zuarh duh hna lo a si ahcun mipi ralkap le mipi runvennak phu hna nih dan kan tat hna lai tiah August ni 11 ni ah an langhter. PSDA hmunram chung ah a ummi Muse, Nankhan, Pansan le Kuatkhan peng chung ummi datsi le diesel zuarnak hmunhma hna nih an dawr hna cu khar in mipi paw datsi le diesel an in zuarh duh hna lo a si ahcun PSDA nih dantatnak kan pek hna lai tiah ralrinnak zong an pek hna. Atu lio datsi le diesel man a ṭum lio te ah dawr ngeitu hna nih an dawr hna cu khar in mipi pawl an zorh duh hna lo ruangah mipi pawl harsatnak a tongmi hmuh tikah kan lung a nuam lo tiah an langhter. PSDA hmunram chungah a ummi peng chung ahcun ramdang in a rak lutmi datsi le diesel pawl a um lo pinah a man lei zong ah a dik tein an zuar hna tiah theih a si. Kuakhain ah sac ralkap hna le KIA karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pathumnak tlawm lo an thi. Sac ralkap hna le KIA ralkap phu hna Shan ramkulh chaklei Kuatkhain peng Nanpheka tlang Khumung khua kam ah August ni 11 zanlei suimilam pathum hrawng ah khan kahdohnak a chuak i sac ralkap minung pathumnak tlawm lo an thi tiah kan theih. Sac ralkap pawl an i dinhnak hmun ah KIA battalion pakua sakhan hna cun Khumung khualu in hriamngan an kah hna tiah thawngfiang a theitu pakhat nih cun a chim. Sac ralkap lei in an fak ngai. Hriamngan an kah hna i minung pathum hi an thi colh ti a fiang. A dang a thi chapmi bel cu fiang in theih a si rih lo tiah a chim. Kahdohnak a chuahnak hmunhma tak hi cu Nanpheka khua in meng sarih hrawng aa hlatnak Khumung khuakam ah a si. Tualchung mi chung in hliamhma a tuarmi ti bantuk zong kan um lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Tualchung mi hna cu zeitin hmanh in kan um lo. Zaam le i thuh phun zong kan i tim lo. Kan caah cun mah kahdohnak aw hi cu kan theih pengmi le kan hmuh pengmi a si ko caah kan i nek cang tiah a chim. Khumung khua a umnak Nanpheka tlang khua hna hi inn 1600 renglo a umnak tlang a si i a minung in 9000 renglo an si tiah theih a si. Shan ramkulh chaklei Muse peng Batnuai khuahlun zong ah a luan ciami August nikhat lio ah khan sac ralkap hna le KIA karlak ah kahdohnak a rak um bal cang. Paoh peng Siasechat khuami pakhat cu sac ralhrang nih an thah. Khua zong an khangh. Magway ram Paoh peng Siasechat khuachung ah sac ralhrang pawl an lut i khuami pakhat an thah pinah inn lo zong mei in an khangh. Khuami minung pahra hrawng an tlaih hna tiah theih a si. August ni hra zan ah Paoh peng Siasechat khua ah sac ralhrang pawl an rak lut i sualnak nei lo khuami pakhat an thahnak kong le zinglei ah khuami minung pahra hrawng an tlaih hna pinah inn lo zong an khanghnak kong cu khuachung mi hna sin in theih a si. Siasechat khua ah ralhrang an rak lut i tuzing ah khua an khang. A zaam manh lomi hna zong an tlaih hna. An tlaihmi hna hi minung pahra hrawng an si. A zaammi hna zong an kawl hna. Kum 40 hrawng a simi pa pakhat zong an thah tiah khuami pakhat nih Yangkum Khatit ah a chim. August nihra zan ah inn 100 hrawng a umnak Yithuat khua zong ralhrang nih an khua ning ti ngawt in an khangh pinah a chak leikam mengli hrawng ai hlatnak ah a ummi Siasechat khua zong ah nizan August ni 11 chunhnu suimilam pathum hrawng ah ralhrang pawl cu khuachung ah an lut tiah theih a si. Siasechat khua hi sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi pawl nih kan khangh lai tiin atu le atu an ṭhihphoih lengmang hna i tuzing ahcun an khangh tak cang tiah Siasechat khuami pakhat sinin theih a si. Trump in chekhlatnak cu zungnawl onnak a ngahmi a si tiah Attorney General Merrick Garland nih a chim. White House i cinkennak cu Donald Trump nih a tlaih dan kong he pehtlai in rampi cozah FBI nih hlathlainak he pehtlai in Florida i a ummi Trump inn cu hlathlai dingah zunglei warrant ngahnak dingah keimah nih ka tuahpiak hna tiah Merrick Garland nih a chim. Chekhlatnak he pehtlai in President hlun dirhmun in mizapi theih dingah an thanh bantuk in a cang te dingmi a dang pawl le mizapi he aa pehtlaimi a si caah biaceih zung lei nawl onh hnu in atu bantuk thawngthanhnak kan tuah hi a si tiah a chim zong theih a si. Trump in chekhlatnak hi fawi tein biakhiahnak kan tuahmi a si lo tiah ningani ah khan a chim zong theih a si fawn. Hlathlainak tuah ding ahhin a fekmi konglam a um caah rampi judgment pakhat nih warrant ngahnak ding min a thut hnu lawng ah tuah a si tiah Merrick nih cun a chim. Nikhat ni i Trump in hlathlainak kong he pehtlai in Republican Party nih sual an phawtnak kong le hrilhfiahnak an halmi kong cu a hnu lawng ah Attorney General Merrick nih a chim tiah theih a si. Atu bantuk biathli catlap pawl telh in le cinkennak record an chiahnak thingkuang 15 cu a hnupi lawng ah a pek tiah cozah nih a chim hnu in FBI nih hlathlainak a tuah hi a si. Nikhat ni an kawl lio ah record tam ngaite an lak. FBI nih chekhlatnak an tuah lio ahhin Donald Trump cu New York ah a um lio a si tiah theih a si. Myanmar ralzaam hna kuat ṭhannak kong India le sac a thli tein biaruahnak an ngei. Myanmar ram ah hramhram in uknak lak a si hnu ah innlo a zamtak innlo zamtak in India ram lei ah a zammi Myanmar ralzaam hna Myanmar ram ah kuat ṭhannak le hmunhma peknak kong India le sac a thli tein ca an i kuatnak cu a thang. Sac ramdang lei Minister U Wana Maung Lwin nih August ninga ah sac zung ah a kuatmi a thlithup cakuat chungah cun Myanmar ram in India ram ah a lutmi aa ṭhialmi pawl he pehtlai in thawngpang theih a si ahcun Myanmar ram lei ah theihter ve ding in Myanmar ramdang lei minister, Myanmar ramdang lei minister le Myanmar ram he pehtlai in India palai cu July ni 26 ah tonnak kan ngei tiah ai ṭial. Cu kong he pehtlai in Myanmar le India ramri a ummi innlo a zamtakmi hna rak kuat ṭhannak le hmunhma peknak ding caah Mizoram cozah nih Kolkata khua ah a ummi Myanmar sac zung ah theihternak ca a kuat tiah ai ṭial. Mizoram cozah cakuat chungah cun Myanmar ramchung himnak dirhmun ruangah innlo a zamtakmi Myanmar rammi hna nih an hmailei ca tiang himnak an herh rih. Cucaah ramri ah a ummi innlo a zamtakmi hna an umnak hmun kuat ṭhan ding le hmunhma pek ṭhannak ding caah rianngeitu hna nih rian an tlamtlinh nakhnga umkalnak, himnak telh in a dang an herhbaumi pawl bawmh kan herh ko tiah a cakuat chungah hmuh khawh a si. Cucaah Myanmar India ramri ah a ummi innlo a zamtakmi an umnak hmun kuat ṭhannak le hmunhma peknak he pehtlai in ramhnih cozah rianngeitu hna ṭha tein biaruahnak le tawlrelnak nawl pek ding, Myanmar lei in lutlai zung khiahpiak ding in Myanmar ramdang lei zung nih sac sin ah halnak a tuahmi cu hmuh khawh a si. Myanmar ram ah 2021 February nikhat in uknak hramhram in chuh a si hnu ah Myanmar rammi hna cu sac ral in an him nakhnga India Mizoram ah an zaam. India, India cu ralzaam he pehtlai in hnatlaknak min a thu lomi a si caah Mizoram ah aa dormi Myanmar ralzaam hna an umnak hmun kuat ṭhan ding in nawl a chuah i Mizoram cozah cu Croatia a pek. Asinain Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga nih a ram chungah ai dormi Myanmar ralzaam hna cu an umnak hmun ah ka kua ṭhan hna lai lo tiah India cozah a leh i tuni tiang ralzaam a don hna i ralzaam camp zong a dirh in a zohkhenh hna. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.